Hello and welcome back to Christian Teron YouTube channel again. Puthot pini lethot tame chetong thulong pachoro peklo. Lasi pini labangso Christian Teron YouTube channel along sitame hirjir kepahir ponji aphan kachopha pon do, alangli men ke Thare Atur Bey. Dei, kardom. Alangli ke Den Arong pen. Lasi alangliphan non hirjir kehirji aphan apor pilo, laso hirjir hirji aphrang neli Christian Teron YouTube channel ahin pen thangta pimo ave sitame la aman apeng kedo Karbi poho pensi alangliphan archo ponpo. Lasi Tiboy Teron ahin pensi poho arvak ponpo. Choro parpiklo pu alangli Christian Teron akhei aphanta. Alangli channel along apor keme, arni keme ahut nangkepha pon apot. Tangte neli padar-ik epin pen hirjir si hir-ik phitpo. Ahirjir, bangso ahirjir kapanong lake kedamtang aningkan pusi kachiklo. Nelitum along Kangthilangso alam ke aputhaksi neli kabonda pon, bangso ahirjir amen Kasengri. Tangte cheng-ik lonang. Kasengri. Kopi tong cheman pune. Nephan pu-an nongno nangkejok ke. Sominar adang chethangplup anke. Lithu-onglo nongno nangkepi ke. Ranivang kavulu ne, la ne sek-ik krengkre. Bonta nangtum nangchinine, la ne seng honduk alamthe. Ne lari, ne men ne mun ke. Athe pirthe kangduk, longle kangduk ahutsi ne la ne men ne mun kachelong. Lasi ne lari, ne men ne mun ke. Ne men ne mun padonang dak so pirthe. Kesung keboi anta ne pidunde. Tikuk temang anta ne pidunde. Bonta pi apotsi ne nongnam dokoklo ne. Ne thannon o sumsi nangtum le. Ne seng karong amumang ke nangtum alongsi do ne. Kepartang arani ason le seng nangparong pon. Kumlin kesomji pusi somdetpo akumlin. Mo khei charvosi nangdothupo la ipi longri. Kardom, pu-an ikvetlo. To choro parpiklo alangli sitame heloving pen kevang pen ladak an labangso YouTube channel along an kamri pen hirjir jumesen pen nangkehirpi tekang pu ta choro parpiklo alangli aphuthak. La ansose alangli kai chethe aputhak sitame hirjir ketok pen hirjir kehir pen ansose pachethang nang pen Karbi Anglong sitame la ansose atomon keme pavang nang. Lasi choro parpiklo, kardom. Kardom.